Ini bekas solar yang kurang matang bro ya, nggak terbakar sempurna. Nomor 3 juga bro ya, nomor 3, nomor 4 seharusnya kering bro, kering seperti ini nomor 1. Oke bro, kembali lagi di my channel bro ya. Ini proses pelepasan brospomnya bro ya. Ini ada kasus nozzle-nya macet bro. Ini brospom saya lepas bro. Ini servis brospom sudah terlepas. Mau ngecek nozzle-nya, ternyata nozzle-nya itu macet bro ya. Ini nggak bisa lepas nomor 4 ini. Untuk nomor 1, 2, 3 bisa, kurang 1 itu nggak bisa. Ini peraknya seperti ini bro. Seharusnya kalau masang ini dikasih vaselin apa, biasanya kan berperak bro, harusnya kasih vaselin dulu. Ini kasusnya bro, ini terpaksa nanti harus bongkar silindernya bro ya, untuk ngambil yang ini. Ini saya coba pakai putar-putar nggak bisa bro. Ini susah banget bro. Ini terpaksa harus bongkar silindernya bro ya, untuk ngambil nozzle-nya itu nomor 4. Harus gimana lagi bro, nggak bisa, tetap yang ini ada masalah bro. Ini bermasalah nozzle nomor 4 ini. Untuk padahal ini brospom baru dikalibrasi dari bengkel lain bro ya. Ini asapnya putih ngebul. Yang bagian knalpotnya itu keluar solarnya bro ya, nanti saya kasih tahu. Oke bro, ini untuk bagian knalpotnya bro ya. Ini ada bekas-bekas solarnya bro, keluar dari sini. Nah, ini lari ke sini juga, bisa dilihat bro ya. Ini keluar solar bro. Kemungkinan nozzle yang nomor 4 ini bro ya, ini bermasalah bro. Tetap harus diambil, dibongkar. Berhubung susah ya udah kita bongkar silindernya bro. Jadi ada beberapa kemungkinan bro ya, untuk knalpot yang keluar solar itu bisa palepnya brospom jebol, bisa juga nozzle-nya itu jebol bro ya, pecah. Jadi solar itu kebanyakan tidak bisa ngabut, makanya terlalu larinya ke knalpot bro ya. Kembali ke pembuangan, nggak bisa, pembakarannya nggak bisa matang. Untuk asapnya biasanya putih pedes bro, solar kurang matang pembakarannya. Oke bro, lanjut nanti dibongkar-bongkar bro ya. Ini tapi saya ada keganjalan di top brospomnya bro ya. Ini habis dibongkar bengkel lain bro, nggak sesuai hasil. Ini untuk topnya kayaknya nggak pas bro. Ini bisa dilihat, ini kurang pas top ini. Nomor 3 dan 4 nya itu harusnya ini top 1 bro ya. Top 1 brospom pas top. Nah ini saya lihat klepnya itu kurang pas bro ya. Jadi otomatis tadi brospomnya kemungkinan besarnya itu loncat bro, tapi loncatnya berlawanan. Karena asapnya putih, pembakarannya kurang matang juga, kemungkinan juga dari situ. Jadi suaranya asapnya putih, nembak gitu bro. Jadi topnya nggak pas. Jadi ini untuk topnya bro ya, top 1, 2, 3 ini sama 6. Ini gerak, tapi ini saya patokannya di nomor 4 dan 5 bro ya. Ini harusnya sejajar, ternyata ini masih kurang naik yang ini. Kemungkinan brospomnya juga itu bro bermasalah. Makanya untuk pemasangan brospom harus benar-benar top bro ya, jangan sampai nggak top atau loncat meleset 1 gigi pun juga berpengaruh juga bro ya. Oke lanjut, kita bongkar-bongkar bro. Nanti kita pastikan bro ya, kita cek untuk piston yang nomor 4 nanti bro.
Nomor 4 tetap ada sisa pembakaran yang kurang matang, kemungkinan besar itu bro. Noselnya juga bermasalah, itu pasti pecah. Oke bro, ini untuk silinder headnya sudah terlepas bro ya. Ini bisa dicek untuk nomor 4 nya bro ya. Nah, ini bekas solar yang kurang matang bro ya, nggak terbakar sempurna. Nomor 3 juga bro ya, nomor 3, nomor 4 seharusnya kering bro, kering seperti ini nomor 1 dan 2. 3, 4 nya itu ya hasilnya kurang update sempurna. Nah, makanya bekasnya bro ya, ini bisa dilihat lari ke sini. Nah, ini knalpot lubang nomor 4, nomor 3 juga, untuk 2 kering dan 1 juga kering. Oke, itu bro ya keluhannya. Kita tinggal lepas noselnya yang di silinder head bro ya. Tetap ngorbanin 1 nosel bro ya, nanti dirusak bro ya kalau terpaksa nggak bisa. Oke bro, ini untuk silinder headnya bro ya, nomor 3 dan 4. Ini lomoh bro ya, basah nggak kering. Bisa dilihat nomor 1 dan 2 kering. Oke, untuk noselnya ini bro ya, nanti saya pukul dari sini, saya hancurin, saya rusak. Tetap ngorbanin 1 nosel bro, ini dirusak bro. Oke bro, itu tadi hanya masalah sepele bro ya, malah ada digawe. Semoga bermanfaat. Salam satu kunci, mantap jiwa.